Ya, mejuah-juah man banta kerinana, ngawan perpulungen Tuhan. Sikataken bujur man Dibata, i bas kita enggo kutip pekan penatalayanen seh me i bas wari enda, PJJ sara runggunta iban si benai enda me secara resmi silakoken kita i bas berngi si sendah. Man bandu kerina pengurus PJJ si empat sektor, Efrata, Epesus, Hermon 1, Hermon 2, i bas wari enda si pemena kami babaisa, e maka kari seterusna kam kerina pengurus PJJ sektor. PJJ-nta i bas situasi pandemi COVID-19 e maka sisesuaiken, e maka di sinin pe panduan PJJ-nta enda enggo sisesuaiken ras situasinta. E makana i bas ade kari pandu kami, i bas paksa enda, enda kami kari sebagai acuan kita ku bas PJJ i bas wari-wari si seterusna i bas tahun enda. Pengarapen kami selama kita kari PJJ, sikuti protokol kesehatan, kerina kita si make masker, ula lit si buka masker selama kita PJJ. Adina kita pake masker, adi la pake masker, tetap pake face shield, enda sipake sade. Salah sada di antara sade kita wajib makekenca selama kita kari ngikuti i bas pekan, i bas perpulungen jabu-jabu i bas berngi si sendah. Persembahan kari si nilakoken kita enda enggo sikapken amplop, e maka paksa persembahan kari enda itaruhken kari ku lebe, sada persada bagi biasana kita ngelakokenca. Enda me si banci peseh kami janah siupayaken kari ibadahta antara 1 ku maksimal 1,5 jam. E makana lebe man bandu kam song leader, bandu lebe lagu persembahan i bas paksa enda. Shalom lebe man banta kerina. Sekali nari shalom. Iya, shalom pe ras mejuah-juah man kam turang senina kami si ngikuti PJJ si pemena i bas berngi si sendah. Sikataken bujur man Tuhan, atankenna denga kita seh i bas paksa gundari ngataken bujur man Tuhan. Jadi sope denga simasuki PJJ-nta enda, mari lebe sipuji Tuhan i bas pujinta, Ku Bersyukur Bapa. Sebancina ras kita kerina tedis, sipuji Tuhan nuduhken kehamatenta, ngataken kita, ngataken bujur denga man Tuhan i bas paksa si genduari. Bujur isehken kami man bandu, Tuhan. Sebab perbahanenndu man kami si mehuli. Keleng atendu tetap denga tuduhkenndu man kami pe. Maka i bas ngawali PJJ kami tahun 2021, Tuhan. Si kin idalani kami tahun 2020 dem alu kebiaren, dem alu aru ate. Tapi enggo ijabapndu toto kami, maka tetap Kam si nemani kami, Tuhan. Alu kai deba kami banci ngataken bujur man Tuhan, selain kami ertoto ras ngikuti kerina acara-acara gereja, Tuhan. Ajari kami, gelah erbeluhna kami tole ngataken bujur man bandu i bas ngadapi kerina situasi kegeluhen kami. Haleluya. Ras kita rende. Banyak yang Kau perbuat di dalam hidupku. Rancangan indah-Mu terjadi di hidupku. Bapa yang mengerti. Bapa yang mengerti segala yang ku perlu. Kasih-Mu sempurna, nyata. nyata dalam hidupku. Bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan, sebab kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur. Katakan, ku bersyukur. Ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan, sebab kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur, Tuhan. Katakan, tak ada lembah kelam. Tak ada lembah kelam yang tak kulewati tanpa hadir-Mu. Hatiku takkan gentar, sebab ku tahu tangan-Mu yang menopang. Katakan, tak ada lembah kelam. Tak ada lembah kelam yang tak kulewati tanpa hadir-Mu. Hatiku takkan gentar, sebab ku tahu tangan-Mu yang menopangku. Kaulah Yesus, Kaulah Tuhan, hanya Kau kupercaya. Katakan, Kau Yesus, Kau Tuhan. Kaulah Yesus, Kaulah Tuhan, harapan hidupku. Bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan. Ku bersyukur, Tuhan. Sebab kasih setia-Mu. Sebab kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur. Ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur, ku bersyukur, Katakan, ku bersyukur. Ku bersyukur, Tuhan. Enggo banci kita kundul kerina. Jadi, PJJ-nta silakoken secara onsite bagenda rupana kita i bas gereja, bage pe live streaming, janah pe lit rekamen, e makana iarapken kami kita kerinana i bas wari-wari seterusna pe banci sikuti, lanai lit kuakap alasenta, la kerna waktu la banci kita ngikutisa, sebab banci enda silakoken i bas rumahta masing-masing ngikutisa. Jadi, sibenaken PJJ-nta, rende kita lebe i bas Kitab Ende-enden 399, ayat 1 ras si peduaken. Kuda kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersura meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia si puji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersura meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari radu ras kita ertoto. Kataken kami bujur man bandu Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, sebab Kam enggo nemani kerina dampar kegeluhen kami. Bage pe Tuhan, enggo ibentasi kami wari-wari kami, seh pe iberekenndu kesempaten man kami i bas berngi enda, memulai PJJ sara runggun i bas runggun Tiban Batam enda. Kerina si enda banci lakoken kami labo berkas gegeh beluh kami, tapi erkiteken gejap kami keleng ate Tuhan si nampati kami. Alu bage Bapa, malem ate kami tetap muji-muji Kam, ras pe tetap ukur kami bas ndalani kegeluhen kami, erkiteken keleng ate Tuhan tetap si nampati, si jujurisa kami. Pasu-pasu Kam ibadah kami bas berngi enda, pemena pertengahen seh kari pendungina. Bage pe kami kerina si ngikutisa i bas rumah kami masing-masing, i bas paksa enda, e pe Kam masu-masusa. Gelah kerina i bas situasi si bagenda rupana, tetap beluh kami ngataken bujur man Tuhan. Bage pe nandangi pandita kami, si nipakekenndu i bas ngelai, i bas paksa enda Kam si jujuri masu-masu ia. Pasu-pasu kata si nibegiken kami, pasu-pasu si nibanci ibelasken, si niajarken arah pandita kami kerna sura-sura Tuhan. Gelah alu bage Bapa, reh beluhna kami tetap muji ras muliaken Tuhan. Enda me pengarapen kami, iendesken kami kebaktin enda, ibadah kami PJJ enda i bas sada gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. E makana seh kita ku bas ngoge Kata Dibata i bas wari enda PJJ-nta, Ketangkasen 4 ayat 11, e ma man kam sekalak Moria, banci ogekenndu man banta kerina. Ketangkasen 4 ayat 11. O Tuhan, Dibata kami, Kam si metunggung ngaloken kemuliaan, kehamaten ras kuasa. Sebab Kam njadikenca kerina si nasa lit, janah erkiteken peratenNdu nge maka kerina e lit dingen nggeluh. Bujur. Bujur, enggo sibegi kata Tuhan i bas paksa enda, palasken Ketangkasen 4 ayat 11. E maka langsung iendesken kami guna kita mbabai renungen i bas berngi enda man kam pandita kami, Pandita Sabar, guna banci nehken renungen enda. Bas kesempaten enda bereken kami man bandu. Bujur. Bujur, mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat. Puji Tuhan, PJJ si pemena tahun enda banci sihadiri alu dem semangat. Kami pe selaku pelayan semangat ngidah banci kita pulung bagenda. Adi idah kami enggo seri teremna kita pulung bas gereja enda bagi kebaktian Minggu. Tentu siarapken bagendam seterusna kari, tiap minggu silakoken perpulungen jabu-jabu i bas gereja enda secara live streaming, bage pe banci saja offline, sebab tetap nge enda lit rekamen si banci pe silakoken perpulungen jabu-jabu. Adi la kita banci hadir bas gereja, banci siikuti rumah secara live streaming, bage pe lit ka offline-na. Jadi bagem, mari tole sipebagesi pengangkanta rikutken Kata Dibata si enggo ndai iogeken, bage pe tema Dibata si Ermulia, janah ibabai pe kita ku bas evaluasi tahun 2020 subung ras teknologi informasi. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata ketangkasen bindu empat enda e me pengenehenen Johanes. Labo Johanes Pembaptis, tapi Johanes murid Tuhan Yesus, e me si ibuang ku Pulau Patmos. Pengenehenenna i bas bindu empat enda e me uga cara ersembah i sorga. Soal uga ersembah i sorga. Ituriken i bas ayat 11 si enggo ndai iogeken, maka Dibata ngenca metunggung ntah layak ngaloken kemulian, kehamaten, ras kuasa. Adi terjemahan bahasa Indonesiana e me, yang layak menerima pujian dan hormat dan kuasa. Engkai maka bage? Sebab seterusna ikataken, maka Dibata e me si njadiken kerina si nasa lit ras si mereken kegeluhen. Alu bage dage arah kata Dibata enda ngingetken kita maka penembahen ntah pe ibadah si payo e me si pemena, pusat penembahenta ntah ibadahta e me Dibata. Labo si deban. Labo musik. Labo song leader. Labo pengkhotbah. Ntah kai pe si debanna. Tapi pusat penembahenta, pusat ibadahta, e me Dibata. Sabap i bas ibadah si lakoken kita, harusna pelin-pelin guna kemulian Dibata. E maka si peduaken, adi sioge ayat 10, mari kita si maba Alkitab, coba si cek Ketangkasen ntah Wahyu bindu 4 ayat 10. I je ikataken maka ibadah si payo berarti lit rasa puas, ntah pe rasa syukur man Dibata. Pengertin ibenterken pertua-pertua e mahkotana, me payo nge bage i bas ayat 10. Seolah-olah ibenterken mahkota banci saja, ih, gua ateta, banci nehatip siakap, padahal la bage. Pengertin ibenterken pertua-pertua e mahkotana, gambaren kalak si nembah Dibata alu perasaan puas, ntah bersyukur man Dibata lebih asangken pemere mahkota e. Dage arah penjelasen enda ngingetken kita maka i bas kerina ibadahta, apakah ilakoken onsite, live streaming, ntah pe offline, maka kerina jadi payo adi pusat penembahenta e me Dibata. jenari ilakoken alu rasa puas, ntah rasa syukur nandangi Dibata si tetap setia nemani ras ngasuhi kita. Tentuna rasa puas ntah syukur si nimaksud labo saja erkiteken mbue pasu-pasu si ialoken, tapi pe termasuk adi kita sangana i bas kiniseran. Payo i bas masa pandemi COVID-19 enda, lit terjadi perubahan signifikan i bas carata beribadah. Adi ndube ope COVID-19 enda, ibadah wari Minggu la ilakoken i gereja saja pe siakap enggo lanai payo. Apai ka ibadah aku i rumah ras anak jabuku alu ngikuti ibadah i bas TV ninta? Enggo pasti ribut naring. Banci saja pe si bage enggo ilakoken pengembalaan khusus. Tapi genduari, i bas masa pandemi enda, e me si terjadi. Kerina gereja mau tidak mau arus mulihi ngenehen makna terdalam i bas setiap kali ilakoken ibadah, ras dampak ibadah e nandangi ngawan perpulungen. Tentuna mengacu ku bas pemahamen, kai nge pusat ibadah si lakoken kita e? Apakah sekedar seremonial? Ntah pe sekedar formalitas? Jenari ibadah si lakoken kita e apakah alu rasa puas, rasa syukur man Dibata ntah lang? Jenari apakah ibadah si lakoken kita berdampak, baik secara pribadi, keluarga, bage pe perpulungen, nandangi kalak si deban si lit i sekelewetta? Ntah alu kata si deban, ibadah si lakoken kita apakah maba ku bas perubahan kegeluhenta? Kusur iban kami istilah, apakah teridah, berubah, ras erbuah? Sebab banci saja berubah, tapi la berbuah. E maka, iban kami istilahna berubah ras erbuah. Adi bage tentu i bas masa pandemi i ja pemerintah nganjurken gelah ula lebe berkerumun, ntah ula lebe pulung-pulung ras kalak si deban, maka penggunaan teknologi i bas ngelakoken ibadah enggo jadi solusi. Bahkan genduari banci kataken, pelayanen-pelayanen gereja enggo buen ilakoken makeken teknologi. Apakah lewat WhatsApp, Zoom, YouTube? Ya. YouTube enda apakah secara live streaming ntah offline? Janah puji Tuhan, kita GBKP tempa enggo ipersiapken alu sasaran program GBKP tahun 2020, e me subung ras teknologi informasi. Secara lengkapna, sasaran program e e me meningkatkan kemampuan warga GBKP dalam pengelolaan informasi dan keterampilan dalam penggunaan teknologi informasi. Kira-kira kenca 3 bulan icanangken sasaran program e, i je me mulai pandemi Covid. Khusus kita Tiban, adi la salah, minggu terakhir bulan 3. Janah puji Tuhan, maka kuinget tantangna silakoken secara audio rekam, ende-endenna ras debanna bage pe khotbah, labo denga secara YouTube ntah pe Facebook. Tapi puji Tuhan, maka ternyata khususna warga GBKP Tiban banci menyesuaiken si enda. Janah ievaluasi secara klasis pe GBKP Tiban i bas storting, kuangen, la turun ibandingken tahun sebelumna. Amin gia persentasena lit penurunen. Adi ndube misalna lit naik 15% anggaren jadi kas umum moderamen, enda adi la salah sekitar 5%, 6%. Tapi paling tidak la di bawah anggaren sebelumna dari segi setoren. Alu bage, maka arusna warga GBKP arah enggo ilakoken sasaran program tahun 2020 kerna teknologi informasi, banci pelayanan-pelayanan, ibadah-ibadah ilakoken makeken teknologi enda secara optimal. Guna kai? Guna kemulian Dibata. Arah ngelakoken ntah ngikuti kegiatan-kegiatan gereja. Tapi tetap harus inget, maka teknologi e hanya alat. Janah adi ngerana kerna teknologi, berarti harus terus erlajar, harus terus mempersiapkan diri. Carata pe enggo berbeda. Salah sada misalna, la banci lang, enggo harus tepat waktu. Alat-alat pe ipersiapkan sedemikian rupa. Sebab kai? Adi silakoken secara live streaming, perpulungenta si rumah ngikutisa, lit sitik saja ngadat teknologi e, mis lit rasa cengkal. E maka persiapan-persiapan harusna lebih ditingkatkan lagi. Sekali nari ulihi kami, maka teknologi hanya alat. Labo tujun. E maka teknologi enda pe harus ikendaliken, gelah tetap sipake guna nampati kita, baik i bas dahin, baik i bas sekolah, anakta si sekolah, baik i bas njaga hubungen perkade-kaden, terlebih i bas ngelakoken kegiatan ntah pelayanen gereja. Sebab lenga sieteh ndigan erkedungen COVID-19 enda. Maka mau tidak mau, pemaken teknologi i bas kegiatan pelayanen gereja tetap denga silakoken. E maka i bas PJJ si pemena enda, arah diskusi kari, banci sicakapken terdauhen, kai si banci sikembangken arah pemaken teknologi, gelah gerejanta banci reh majuna, ras kiniteken perpulungenta, kinitekenta kerina, banci reh dewasana. Tentu enda siarapken. E maka bujur ninta man Dibata, kesempaten si pemena i bas tahun enda, i bas kita erbahan perpulungen jabu-jabu, kita banci ras-ras muat bagin alu makeken teknologi ka. Baik kita si hadir i jenda, terlebih i rumah-rumah si ngikutisa secara live streaming. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Pendeta, e makana rende ka kita i bas Kitab Ende-enden 399 ayat si peteluken. Ya, e maka seh paksana kita genduari sharing ntah pe ku bas si penungkunen jenda, udah ras-ras ka kita pebagesi i bas diskusi. Diskusi si pemena i bas jenda iogeken kami man banta. Uga nge penggejapenta kidekah kita beribadah arah teknologi sanga kita menghadapi pandemi COVID-19. Sekali nari, uga nge penggejapenta kidekah kita beribadah arah teknologi sanga kita menghadapi pandemi COVID-19. Ya maka man kam lebe sekalak Moria. Lebe gua penungkunen enda, gua nge enda ke kam nanggapisa. Kam lebe si sektor, kam Mama Lisa. Gua pengejapenndu. Adi penggejapen ningen i jenda, selama pandemi COVID-19 enda, enda mungkin adi sisungkun kita sada persada, mungkin berbeda-beda kerina tanggapenta. Si bas si enda, lit deba senang ia selama lit COVID enda secara live streaming kai kerina, mungkin lit ia merasa senang, misalna si bage pengusaha lah ibaratken, selama enda mungkin ia la ngikuti kebaktian misalna ku gereja, tapi selama lit live streaming enda, ia pe enggo banci ngikuti i rumah bage. Enggo tutupna kari warungna, enggo banci ka kari, enggo banci ikutina live streaming enda. Bage sada kuakap, kesenangen, mungkin lit antara senang ran tidak. Enca, sada nari bage si kunen pe i bas sektor kami lah ibaratken ya. Kami pe adina secara live streaming melala teman-teman e ngatakenca, Maaf, memang ya kota la lit nina, bage rusur katana. Kota kami bage si kurang, jadi la banci kami ngikuti secara live streaming nina. Jadi e makana kai pe la ngikuti kami nina, bage nina deba si deba tanggapen kalak si kubegi bage. Enca i bas si enda memang mungkin adina si ukuri pe, adi secara live streaming kita, mungkin kuakap ya, adi menurut aku ya, memang kurang efisien memang mungkin kuakap ya. Soalna mon-mon, adina kita lawes PJJ me pasti bajuta si ganti, me bage. Adi secara live streaming kita rumah mungkin si begiken, erdaster kin pe enda kita rumah banci si nin live streaming te bage. Jadi, momon, ya, ngadapi Dibata pe kita momon mungkin lenga kuakap kita banci. Lenga banci kuakap kita ngadapisa secara sempurna lah ibaratken ya. Bage kata pendeta ndai lah nina ndai, adi memang kin kita teta muji Dibata, si ugapana pe reh kerina enda, silakukenlah kerina arah ukurta si mehuli nina ndai. Reh pe Covid bagenda secara live streaming, tetap siikuti. La pe bagenda tetap siikuti, bage kuakap, menurut aku. Jadi menurut aku bagenda nge ngenca penggejapenku. Bujur. Bujur, bas ka Moria, senang adi Covid enda la sada senang enda. La ada tergantung waktu. Kata wari pe banci beribadah. Si ndai si kurang lit perlu ka biaya, masa teknologi butuh biaya. Biaya ka kurang, i bas nukur kuota. Tapi ence si ke menjadi negatif, ibadah adi rumah, la ada si kontrolsa. Makana hati-hati ta enggo perbajunta, perganti. Situhuna enda me i bas kalenda isingetken, kita mpermuliaken Dibata ukurta, ja pe kita harus mpermuliaken Dibata, mehamat kita nandangi Dibata. Makana enda me i bas kalak Moria, i bas enda guna perenungen i bas kita, i bas kai pe si lakoken kita, bahanlah guna mpermuliaken Dibata. Dibata si depan kita arah kita, Ia si pehaga si hamati. E maka, Moria, kam Mamre, kita Mamre. Ya, enda sektor Efesus kam si Hermon Bersada, ya. Gua, kam Bapa Kesia. Beken mic. Oh. Gua ka, i bas sada enda tanggapenndu. Bujur. Jadi, karena tanggapan kami karena nomor sada ndai, karena teknologi enda memang sangat bagus. Jadi, keuntungan man GBKP adi kuidah jenda, lit sada bas ciri kita merenda waktu ibadah dekam usur, melorot waktu. Enda adi kunin gundari kita enca Covid enda tepat waktu ia. Pas. Adi ndai, nindu ndai katakenndu ka enda jam 8. Kurang 1 menit enggo siap ia nindu. Berarti siap. Adi biasana kita banci melorot enda setengah jam. Jadi enda me keuntungan sangat bagus kuakap adi man GBKP enda salah satu untuk sisi positifna. Jadi adi negatifna nindu memang lit kang. Lit memang adi negatif enda ningen dekam. Ya, adi tendulah adi momon wifi ntah live streaming bage dekam adi kami jumah momon, dekan masak, la lit la seh satelit e seja adi pasana jumah kami bage kap. E ka salah sada negatifna adi bas kami. Labo la lit kuota, adi kuota nindu ndai dekam, adi ni, ya labo melala kal 1 jam kita live streaming bagenda, ya kita buang-buanglah 20 ribu lah, 10 sampai 20 ribu aja. Enggo dat kok kuota untuk 1 jam, masa la kita danci. Bage kam adi bas aku momon, ya adi ja pe kita gundari, ya adi aku meriah ukurku ningen Covid enda labo ka, sebab ja pe danci kita gunaken, umpamana lembur denga erdahin pe kita, tepe isikna sambil erdahin je adi erkai kita, danci ka, memang lit keuntungenna bas live streaming enda. Bage bas aku nari bujur. Bujur. Sekalak Mamre nina, keuntungenna ipaksa kita. Berarti kataken pe usur la terkataken. Gundari enggo harus kita tepat waktu. Jadi ku ja pe kita pagi, ada kami Mamre tenda, Ntah enggo kai ku tele parah, ya, harus tepat waktu genduari kita, GBKP la caja lagi, kita pe kerina enggo banci tepat waktu si bas adi. Enda kuakap sada positif si harus terusken. Si kurang nina ndai di kalak kita perjumpa jenda, ya, la ka mo lit sinyal. Sa la ka lit man tukuren sinyal. Kota nje lit man tukuren mungkin, sinyal lenga ka lit man tukuren. Jadi, enda ka kurangna. Tapi kuakap sada, maka sinin kalah lingkungenta. Guna banci kita la terganggu i bas sinyal enda, gelahna ibadahta banci tetap silakoken alu mehuli. E me kuakap si pemena mungkin, didengar? Adalah si peduaken kita, nina i bas jenda penungkunenna, guna pelayanenta ku lebe, guna pelayanenta ku lebe. Kai-kai saja nge si banci sikembangken arah pemaken teknologi, gelah gerejanta reh majuna ras kiniteken perpulungen pe reh dewasana. Sekali nari ogeken kami, guna pelayanenta ku lebe, kai-kai saja nge si banci sikembangken arah pemaken teknologi, gelah gerejanta reh majuna ras kiniteken perpulungen pe reh dewasana. Ya, apai ka kam banci guna nanggapi si enda? Kam, Mamre? Ya, nggo nulih kam, gua, Bapak Esa. Ya, bujur i bas kesempatan enda. Jadi, cubaken kami enda jawab bas pertanyaan si nomor 2. Guna pelayanenta, kai nge saja si banci sibahan gelah reh majuna perpulungenta si berhubung ras teknologi. Kuakap i jenda lit dua faktor gelahna banci pelayanenta reh majuna, emkapken faktor internal ras eksternal. Jadi internal i jenda mengacu ke diri sendiri. Jadi, kai nge enda motivasita untuk menghadiri pelayanan, khususnya pelayanan PJJ? Kai nge enda motivasita? Apakah motivasita untuk mencari snack? Atau motivasita supaya ketemu seorang? Atau motivasita gelahna kita banci tedeh ateta megi Kata Dibata? Enda si nomor sada. Faktor si nomor dua, faktor eksternal, si berhubungen ras si nomor sada, emkapken faktor teknologi si menunjang erbanca faktor internal ndai, aminna pe kita motivasita la tercapai, tapi erkiteken menarik siakap, enda banci lambat laun kita lebih pengen tahu, rasa pengen tahu, loh, kok gini sih? Oh, kok gini, kok gini? Bage ia. Jadi, teknologi. Salah sada teknologi enda emkapken mau tidak mau kita harus beradaptasi dengan keadaan. Keadaan si gundari emkapken keadaan COVID-19. Kita tidak bisa lagi berbicara tentang, "Ah, aku begini-begini saja, aku enggo metua, erkailah ka aku pe mempelajarisa." Tidak bisa. Kita harus berubah, kita harus mengetahui dengan cara gimana sih teknologi itu bisa mempengaruhi hidup kita. Salah sada si banci si usur si gunaken i bas gerejanta emkapken melalui live streaming ntah pe Zoom ataupun WhatsApp. Adina kami merenda awal-awalna merasa canggung ras la lit kami gunana ngikuti PJJ. Makana piga-piga kali sangana awal-awalna sanga ndai kami PJJ, dekahan kami la meriah. Lu, gua ka bagenda, gua ka bagenda. Lebih-lebih i ban ka ntah sistem kami, ntah laptop kami, ntah handphone kami si kadang-kadang ngadat, erbanca kami reh tambah kisatna bage ia. Tapi lambat laun kami erlajar man ku anak kami, Esa. Ia lebih mengetahui masalah teknologi. Ketika dia membicarakan, "Begini loh, Pak, begini loh, Pak," enggo menarik kap kami, bage ia. Lit ka bas live stream bas laptop ah, banci ka dengarkan suara ngenca, kita banci ka sudah silakoken dahinta si deban. Masih banyaklah hal-hal si menarik si perlu kita bisa kembangkan. Adi kami jenda, terus terang labo kal lebih, labo kal teh kami kal masalah teknologi, ntah pe banci kataken gaptek teknologi, tapi kami berusaha untuk mengetahui bagi anak enggo lebih erlajar, banci kita erlajar ras ia. Jadi hal-hal si banci sikembangken tah masalah teknologi enda ning kami, kap kami labo kap kami pas hal si banci sikembangken, tapi hal-hal si banci berkreativitasta, uga erbanca gelahna menarik dalam pemakaian Zoom ataupun pemakaian live streaming. Jadi, sidah kami i jenda, ntah kai nge enda erbanca, kualitas untuk live streaming kita belum sempurna. Sebenarnya gambarna mungkin agak kemerah-merahan, kadang-kadang ka mengadat atau apa, la tah kami kai perbanca. Adi bandingken kami ka ras live streaming si deban, lebih jernih ia, lebih jernih dan lebih menarik. Enda kap kami, kai nge enda faktor erbanca, je kalah pagi siranaken, apakah kualitas pengambilan gambar kita kurang, e kalah kari sibicaraken, gelahna kualitas live streaming kita lebih jelas dan lebih menarik. Enda kami i bas jawaban si nomor 2. Bujur. Man bandu, Bapa Esa, jenda ndai lit guna sada enda i bas internal dirinta, makana i bas kita beribadah e ateta min guna jumpa Dibata. Adi ateta jumpa Dibata, uga pe kita ergiah-giah. Guna kita melayakken dirinta i bas ngadap man Dibata. Jadi si peduaken eksternal, sebab ras jenda teknologi, maka sada enda peningkatan kualitas. Sada enda, erlajar kita guna meningkatken kualitas, gelahna selalu bage, nyaman kita, lanai lit, ih, buang enda baka bage ninta, lanai lit gondok i bas pusuhta, i bas sada, termasuk i bas runggunta enda, ke depanna, enda tetap peningkatan kualitas, baik suara, bage pe kerinana, hal si deban, i bas enda kam enggo lit pandangan-pandangan si deban, enda ka pagi menjadi tantangan ke depan, ya. Kuas i bas si pemena, makana si peduaken, kuakap kita sekalak serayan, si jenda, kuakap kita ngidah sada enda. Ya. Apa kita? Ya, kam, Bapa Josi. Tes. Tes, bujur. Bujur bas kesempatan enda. Jadi, pengejapen kami, kerna kai saja sikembangken arah pemaken teknologi, si pemena lebe, uga kita banci memanfaatken, ntah pe menggunaken teknologi informasi alu bijak. Ras banci pe kita tetap produktif ras aktif, khususna bas membangun pelayananta tengah-tengah gerejanta. Alu bage, banci pe ras kita bertumbuh, berbuah, nina bagi pendeta ndai bas pelayanan i bas tengah-tengah gerejanta. Aminna pe silakoken secara virtual, nai silakoken arah aktual me kin, gundari virtual. Ya, tentuna ate kami ngatakenca, enda enggo kebutuhan, enggo perubahan sosial bas masyarakat. E maka akap kami lanai buli alasenta, adi lit kita iajuk er-PJJ, er-PA, erkebaktin, ya. Lanai alasenta, ya, aku la kuangka, aku la biasa ninta. Harusna, ya, jenda me kita iajuk uga banci beradaptasi i bas perubahan sosial bas tengah kegeluhenta. Ya. Si kepeduaken, uga kita banci mengeken alat komunikasi bagi WA, Telegram, Zoom, ras si debanna. Salah sada contoh lebe akap kami bagi WA. Puji Tuhan, bas runggunta enda lit ban pengakap ras kekepen. Ya, tentuna adi sipakeken WA enda bas pengakap ras kekepen, tentuna salah sada akses i bas lebih lit akrabna kita ras kekepenta, ras pengakapta, lebih standan kita. Janah megati lit mungkin kadang-kadang penungkunen pertanyaan kadang-kadang i bas kekepenta, ya, la mungkin kadang-kadang tidak etis cakap i bas grup si mbue je jelmana. Tentuna mehuli akap kami siban ka enda salah sada, ya, penunjang bas pelayanenta. Alu bage tetap kita banci la menghalangi pelayanenta bas tengah-tengah gerejanta. Enda kami sitik, bujur. Bujur. Jadi, i jenda ndai, kuakap pe harus lanai banci lang kita menggunakan teknologi enda, kita berubah dengan situasi yang baru. Bikine, e makana jenda sigunaken teknologi secara bijak ras produktif. Sigunaken jenda guna si mehulilah, sebab banci ka enda la mehuli kerina i bas teknologi enda. Gua kita menggunakenca, gelah kerina enda banci min bertumbuh i bas kita ras berbuah ndai serayanta. E makana si peduaken, teknologi enda WA banci si man, e makana lit hubungan si akrab, si erat antara pengkepkep ras kepkepen i bas runggun enda. Serayan ras kepkepen kerina ban komunikasi arah WA si ban kita masing-masing. Gelah alu bage banci sitandan tuhu-tuhu kebu kai pe i bas keluhen bas kepkepen, banci mi sieteh i bas pengkepkep. Enda kuakap i bas enda usul guna pelayanenta ku lebe guna banci reh ulina i bas runggun enda. Lit denga kita si deban, pai kam? Sope denga kita kari ku bas tanya jawab. Lit kam? Ya, ya. Kam, Bapak Catherine. Masker kita tetap pakai ya. Ya. Kerna kai nge si banci sikembangken arah pemaken teknologi. Ya. Jadi memanfaatkan fasilitas si enggo lit bas kita, e me wifi salah sadana. Jadi ipake la ras ipake, tetap nge penggalarenna per bulan me bage. Jadi enda sitik usulen, mbarenda lit kita tim perkunjungan rumah tangga. Si fungsina mendoakan keluarga yang dikunjungi. Tes. Sekalian juga menyampaikan firman Tuhan, baik secara singkat maupun durasi yang lebih lama. Jadi menurut kami, terkadang kami secara pribadi seperti beluh nge kami ertoto. Kai kin mesrana ertoto. Cuman terkadang kalau didoakan oleh orang lain itu seperti ada kekuatan tambahan. Jadi dengan wifi yang memang sudah kita bayar, di atas pun ada wifi, di bawah pun ada, bagaimana kalau itu tidak kita bangkitkan kembali perkunjungan rumah tangga, tetapi melalui sarana mungkin video call, Zoom, bisa. Bahkan mungkin untuk jemaat kita yang ada di Malaysia, yang kemarin sudah rintis, mungkin bisa kembali kita eratkan hubungan kita kembali dengan mereka. Mungkin pelayanan yang seperti tadi, pribadi ke pribadi, mungkin nanti siapa yang ditunjuk untuk melayani, itu bisa disusun timnya. Maka kami singkat saja, bujur. Bujur. Memang lit wifi-ta i jenda, enda enggo gua pe seri penggalarta, e maka banci simanfaatken jenda situhuna, jenda nin adina ibadah, jenda banci pakeken. Jadi lit ndai usulen banci pakeken enda jenda, banci kita video call, ntah pe je teh lit si man doanken khusus, kataken man kepkepen, ntah si enda kar si banci atur kerunggun, bagenda pengarapen me kin, guna banci menjalin. Sebab dengan kondisi enda, labo tutup kemungkinan, lah memang kenyataan, memang lit nge pasti perbeben i bas kita, i bas situasi enda. Jadi, sada enda kuakap guna banci pegegehi i bas kita kerina jemaat bage pe i bas runggun enda. Ya, enda usul si mehuli i bas kita banci jadi masuken man runggun. Lit denga? Adi la lit, lit penungkunen. Lit penungkunen-penungkunen si enda. Lit kita, si ate nungkun. Pai kam, lit sibuka sesen ntah lit penungkunen kerna kate-bate bage pe guna penggunaan teknologi ndai ke depan. Lit kam, kam Bapak Catherine lit denga? Oh, lit penungkunenndu? Oh, lit penungkunen, ega lit kita nina, apai kita ya? Enda da kam PJJ la buka kita, kal baik bada da kam siapa? Lit penungkunen, mungkin dari sekalak Permata. Kam anak kami di belakang ada Permata? Silpi? Ya? Ya, beken mic man anakta Silvia. Guna banci lit penungkunen. Ya, sekalak kam Permata. Adi la banci bahasa Karo, bahasa Indonesia, anakku. Ya, karena mungkin, ya. Seperti yang kita ketahui, di masa pandemi saat ini, kan, teknologi sedang mendominasi. Pertanyaannya, seberapa balance-kah efek positif dan negatif teknologi di masa pandemi saat ini? Oh, enda kai efek positif, ya kan, dengan pandemi ini ya, yang positif negatifna, nina. Enda si kemasuken ya, sada lebe penungkunen enda. Lit denga? Ya, kam nindu da Bapa Catherine, lit penungkunen? Oh. Adi lebih, sada penungkunen me dalih, Pak. Ya. Mungkin si pemena si standar ia, si berkembang saat ini. Alu litna teknologi informasi, semakin gampangnya informasi yang kita terima satu dengan yang lainnya. Baik itu tentang informasi yang benar ataupun informasi yang menyesatkan. Tapi aku lebih menyoroti kepada informasi yang menyesatkan, bahwa kenapa orang lebih tertarik terhadap informasi yang menyesatkan atau hoaks ketimbang informasi-informasi yang lebih bisa membangun dirinya gitu. Sebab baik di kantor maupun lingkungan pertemanan itu lebih banyak gitu kadang membahas tentang sebuah berita yang tidak benar dikupas habis daripada sebuah berita yang benar yang membangun gitu. Kenapa gitu ada kecenderungan itu? Mungkin nanti bisa Bapak Pak Pendeta jelaskan. Sama satu hal lagi, ini tadi mungkin mau tidak kutanyakan, tapi ada keresahan itu harus kusampaikan. Tentang ini, di zamannya murid Tuhan Yesus, apakah mereka sudah ada Alkitab yang seperti yang kita pegang sekarang? Dan di zamannya Rasul Paulus, apakah mereka sudah memegang Alkitab yang kita pernah pegang seperti yang sekarang ini? Itu hubungannya dengan itu. Kalau memang mereka belum memegang seperti yang kita pegang, apa dasar mereka dalam pelayanan? Apakah cuman memberitakan tentang 10 hukum Taurat saja? Aku pikir pasti ada landasan yang lain. Karena aku berpikir seperti ini, sekarang kecenderungan kita itu, kita tidak bisa mengelak lagi dengan perkembangan teknologi, terutama digital Bible. Kalau kurasa, kalau ditanya kita di ruangan ini, siapa yang diinstal di handphonenya, mungkin rata-rata ada digital Bible. Tapi kalau siapa yang hari ini membawa hardnya, hard copy-nya, ini seperti cetakannya, kurasa belum tentu kita membawa satu-satu orang. Dan kurasa pun di rumah kita belum tentu kita punya satu-satu orang anggota keluarga. Maksudnya urutannya dengan itu, kaitannya adalah kalau digital diserang base-nya oleh virus atau disengaja itu diserang, bisa saja Alkitab yang tadinya benar diselewengkan. Karena ada beberapa aplikasi, kalau kita tidak update, dia tidak bisa kita gunakan lagi. Nah, itu. Sementara, okelah, kita bilang, sekarang kita masih megang Alkitab yang hardnya. Jadi, kalau ada di digital yang tidak benar, kita masih bisa membandingkan. Tapi nanti kalau kepedulian kita tentang yang ini sudah hilang, kurasa di tahun ini pun kurasa belum ada yang membeli Alkitab cetakan baru. Kalau aku jujur belum, masih cetakan lama. Maksud tadi itu, dengan distorsi nanti pergeseran waktu, 20 atau 30 atau 50 tahun ke depan generasi kita, apakah masih relevan bagi mereka untuk memegang ini? Sedangkan sekarang saja kita, aku khususnya, lebih sering aku, gampang kurasa, membuka yang digital daripada itu. Sebab kalau ini sudah lenyap, Pak, kita nggak bisa main-main. Nah, kalau yang ininya sudah lenyap di seluruh dunia, apalagi acuan kita yang menyatakan yang di digital itu benar. Dan kalau yang di digital itu dilindungi, kalau tidak dilindungi, atau sengaja yang menghapus di seluruh dunia dari semua terjemahan, siapa yang menghafalnya dari Kejadian sampai Wahyu? Kalau tetangga kita bilang, "Kami hafal semua kitab suci kami, Al-Quran," katanya. Kita siapa yang menghafal? Mungkin ini kalau kita bilang kekhawatiran, tapi peluangnya ada. Jadi di sini apa usaha GBKP atau PGI khususnya untuk membuat ini tetap eksis? Yang hard ini. Bisa aja nanti suatu saat orang tidak mau lagi membeli ini. Harganya mahal katanya. Minimal 150 sampai 200 ribu. Sedangkan kalau install hanya memakan kuota hanya 28 MB, yang sekian rupiah cuman, nggak nyampe 1.000. Jadi mungkin itu tadi, Pak, kaitannya mengapa kutanya tadi di zaman mereka apa. Tapi kalau misalnya tanpa Alkitab kita tetap bisa memberitakan Injil, aku nggak khawatir ini hilang. Bujur. Oke, ya. Ya, Enda dua penungkunen kuakap, kari banci ras sekalian ndai i bas tanggapen si bas penungkunen ndai, kari ibabai kam, babaindu pandita, i bas enda ndai, i bas penungkunen anakta pe ndai. Kai nge si efek positifna ras negatifna kal i bas genduari teknologi enda. Nina, si peduaken ndai, Bapa Catherine, gua makana lebih cenderung kita menyenangi si menyesatkan opini-opini, opini ya, opini daripada fakta. Ence, gua nge kita menjaga pagi Alkitab enda nina, di zaman Musa, ntah pe Alkitab si ndekah nai tama Tuhan Yesus, Paulus, melo enda lit nge enggo sada enda tah gua, nina. Ence gua ka nge mempertahankenca. Berikan kami kesempatan man bandu, Pandita. Ya, bujur. Ope ijawab penungkunen enda ndai. Sinin lebe penungkunen pertama, kerna penggejapen idekah kita beribadah arah teknologi. Payo ndai enggo ijawab Moria, beda-beda nge enda kita. Tapi si pasti, ngerana kerna ibadah, apakah bersama di gereja atau bersama secara keluarga i rumah, bagi kata Dibata si sehken sendah ndai, maka pusat ibadahta e me Dibata. Adi bage, maka baik i gereja bage pe rumah, kita harus menyiapkan diri bagaimana sih sikap kita berhadapan dengan orang yang berkuasa. I jenda ka me fungsi orang tua, mereken pengertin, pengajaren man anak-anakta. Gelah i bas ibadah ntah kegiatan gereja, tuhu-tuhu mempersiapkan diri. Kita pe ula ka si bere teladan si asal-asalen. Bagi ndai pake daster misalna. Ula bage. Jenari si peduaken, guna pelayanan ku lebe kai saja nge si banci si kembangken. Enda ndai lit piga-piga masuken. E me, misalna, mengoptimalkan pemakaian teknologi enda, terlebih fasilitas si lit. Memang tetap lit kendala. Bagi ndai isingetken perkunjungen rumah tangga secara online. Oke, fasilitasta lit, tapi kadang jemaat bagi ndai lit isehken soal kuota. Tapi tentu ke depan, ngerana kita kerna pelayanan si optimal, uga enda ijembatani oleh gereja. Gelah alu bage i bas masa pandemi enda, ketika teknologi sebagai solusi pelayanan, maka la banci lang kerina enda sidarami jalan keluarna. Enda ia akap kami kerna si enda, jenari WA pe banci sipake alu mendekatken pengekep ras perpulungen, bahkan gundari dah kam lit sitik saja masalah pe i bas sada anggota jemaat, banci mis sieteh kerina. Sabap lit WA grup sektor, bage pe perpulungen me bage ia. Janah enda ka me erbahanca maka lit terjadi sesuatu genduari i Indonesia enda. E me kasus si SMK i Padang. Enda me dampak positif teknologi. Janah la kai pe nari terbuniken. E maka viral kena ndai, mis Menteri Pendidikan pe mereken pernyataan sedemikian rupa. Nah, e maka reh nina anakta Permata ndai, kai nge enda perbandingen positif negatif pemakaian teknologi enda? Enda la beluh kita ngatakenca apakah lebih banyak negatif atau positif. Sebab tergantung motivasi menggunakan teknologi enda. Adi e igunaken guna kiniulin, guna memuliaken Dibata, pasti dampak positifna jauh lebih banyak. Tapi adi sebalikna sigunaken, tentu dampak negatifna ka lebih banyak. Selanjutna, kai maka berita si la payo, hoak, lebih igemari nina ndai pertua Bapa Catherine? Sebab memang bagi nina ende-enden Rhoma Irama, semua yang asik-asik itu menyenangkan, ma bage. Maka berita si ah ndai ibumbu-bumbui, janah bahkan sangat dekat dengan kehidupan kita. Contohlah kerna Covid gundari. Lit berita si la payo, ma bage ia. Mis meriah siakap. Sidah ka gambar si ban merga Nababan enda, si masalah rasis. Miskin sedemikian rupa, lit ketertariken. E maka, enda si terakhir enda, e me penungkunen i bas jaman Yesus enggo me lit kitab. Lit. Misalna, waktu Yesus i Kapernaum, lawes ia ku rumah pertoton, ibereken bana kitab Jesaya. Dah kam lit nge kitab e, labo saja Hukum Taurat, tapi kitab bagi kitab Nabi Jesaya ras kitab si deban. Bage pe jaman Paulus lit. Saja ngenca, i bas jaman Paulus dah kam i bas pertobatenna Yesus enggo la nari bas doni enda. Tentu di samping pengajaren-pengajaren i bas Alkitab padan si ndekah, ikut pe sehken pengajaren-pengajaren si sehken Tuhan Yesus. Lenga lit bukuna memang, sebab abad-abad pertama nge enda maka mulai tulis bagi surat Paulus misalna, surat Tesalonika, e me surat adi la salah si paling metua, kira-kira tahun 48. Adi Injil itulis kira-kira tahun 100. Nah, e maka berikutna, uga nge enda Alkitab elektronik ras bandingken hard copy-na, manualna si lit. Tentu si dua hal enda la banci isepeleken. Hard copy tetap perlu, tapi elektronik enda pe sada sarana si luar biasa, si banci lebih cepat nehken Berita Si Meriah. Persoalenna penungkunen ndai, adi lit kalak si meretas aplikasi uga. I jenda ka me dampak teknologi luar biasa. Pasti lit sitik saja, bage terjadi i japa pe, hitungen menit mis sidat. Pasti sidat. Jenari enda me perlu pe i bas kesempaten enda isehken, labo saja kerna Alkitab elektronik, bage pe tulisen-tulisen, baik khotbah, bage pe ajaren-ajaren, ntah pe kai nge enda gelarna, materi ntah makalah teologia, si banci sinin, sioge i bas internet, adi lit sesuatu siakap la payo, la jelas, sungkuni pendeta i bas runggun e, sungkuni majelis jemaat, em fungsina. Sabap majelis jemaat ipilih i bas anggota perpulungen, berarti panggilen khusus, e me salah sada tugasna njagai pengajaren. Nah, teknologi enda luar biasa. I kamar mandi pe kam banci sungkunindu pendeta. Si penting lit sinyal. Ya, di juma bagi Bapa Kesia ndai nina dah kam. Elo kap ibadah adi sambil erdahin. Gelarna megi-megi saja, ma bage ia. Bage ia. Si penting lit sinyal, maka banci kai pe isungkuni, mis si dat pe penjelasen-penjelasen. Endam berkat kemajuan teknologi enda. Luar biasa. Janah bagi pelayanenta pe sendah arah PJJ enda banci jadi berkat man kalak si deban si ngikutisa. Melabo sieteh, banci saja kalak si lit sangana i luar negeri ah. Idahna enda, ikutina. Kai ka kalak Karo, puji Tuhan, me bage ia. Enda me kap kami, lebih kurangna bagenda ngasup kami nehkenca, Tuhan si masu-masu, mari terus kita bertumbuh i bas kiniteken pengharapenta arah makeken teknologi si lit, gelah bagi tema berngi enda, Dibata tetap ermulia i bas kerina kai pe si lakoken kita. Bujur. Ya, bujur, Pendeta. Ya, makana seh kita ku bas genduari nehken persembahen. Kita si hadir i bas gereja, sehken persembahen si enggo isikapken amplop taruhken ku lebe, man banta kerina si hadir i rumah. Enda persembahen enda sehken ku bas sektorta masing-masing. Ya, i bas kita si ngelakoken, ya. Ku meja, maksudndu? Ya. Ya, bujur bas kesempatan enda. Jadi arah teknologi banci kerina lebih jelas, nge bage. Jadi kuakap enda pe sada pengalaman. Maka kita bakal ngelakuken PJJ ku bas wari-wari tah pe minggu selanjutna. Jadi akap kami dah kam, usur kita berbicara dengan protokol kesehatan, tapi kadang-kadang si basic kita lupa. Jadi akap kami bas, kuakap enda model saja nge enda. Jadi ku depan kari kuakap adi lit tanggapen si ngerana ateta perpulungen, sada posisi saja, sisiapken hand sanitizer, gelah mik tenda dah kam la ku jah ku jenda. Puji Tuhan ras mungkin ya la lit kita si bermasalah i bas sore enda, tapi ku depan akap kami enda salah sada model gelah siatur lebih muli gelah teman-temanta si rumah pe minggu-minggu si reh banci lebih disiplin i bas ndalanken protokol kesehatan sekalian kita muji Dibata. Bujur ras mejuah-juah. Bujur. Jadi jenda kari seterusna, sebab jenda sipake hand sanitizer jenda, e maka apai kita kari si ngerana, sipake enda sicuci tanta, guna banci silengkapi, tetap pake masker, tah pe face shield sigunaken kita. Sada masukan si luar biasa. Bujur, jadi seh kita ku bas persembahen, sisehken ku lebe kita si gereja, si i rumah, sehken persembahen enda, silaporken ku bas sektorta masing-masing. I bas kita bagi biasana PJJ. Enda kuakap, e makana i bas kita nehken persembahen, rende kita i bas Kitab Ende-enden 217, 217 ayat 1 ras si peduaken. Persembahen si desket ku lebe, enggo kotak si sikapken lebe enda. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebelinken min gelarNa si badia, badia ngerajaisa sinasana. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemerena, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli me jadina kerajang jelma. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. E maka sekali nari endesken kami ke man bandu kam pelayan firman pandita kami guna mabai kita ertoto kerna pertoton persembahen, terus ku syafaat bage pe iujungi kari bas pertoton Tuhan. Singkat man bandu. Mari ras kita ertoto. Tole reh kami ngataken bujur man bandu, o Dibata kami si melias bas Jesus Kristus, sabap tetap gejap kami keleng atendu nandangi kami sekalak-sekalak. Enggo banci kami pulung bas gereja enda bage pe bas rumah, lako ngelakoken perpulungen jabu-jabu si pemena i bas tahun enda. Ngenalah atendu kerina kai si lakoken kami. Jenari katandu si enggo begiken kami, tole pe mpersingketi pegegehi kami. Bage pe persembahen si enggo pepulung kami, ngenalah atendu enda dingen pasu-pasundu, gelah banci pe ipergunaken guna nerusi pelayanen gerejandu. Pasu-pasu pe kami kerina, anak-anakndu si enggo nehken persembahen enda. Tambah-tambahi rejeki simpar arah kerina pendahin usaha si banci ilakoken kami. Jenari bas kesempaten enda, ertoto pe kami nandangi kerina ngawan ni perpulungenndu. Tandaindu kami pribadi lepas pribadi. Berekenndu kami kesehaten, Tuhan. Berekenndu kami kengasupen selaku orang tua, mbabai jabu kami jadi jabu si erkemalangen man Tuhan. Pasu-pasu anak-anak kami. Pasu-pasu pe persekolahenna si sekolah denga. Terlebih i bas kondisi gundari, i ja ilakoken pendidiken enda mbue denga secara online. Bahan anak kami fokus, gelah la ketadingen i bas pelajarenna. Terlebih mekuah atendu bangsa kami enda. Pasu-pasundu upaya penanganen COVID arah menerapken protokol kesehatan, bage pe vaksinasi si enggo mulai ilakoken. Erdalanlah kerina alu mehuli, gelah alu bage banci pe perekonomian banci reh pulihna. Kami pe lanai biar-biaren i bas ngelakoken aktivitas kami, terlebih kegiatan-kegiatan ibadah kami. Jenari, o Bapa si melias, ertoto pe kami nandangi pelaksanaan perpulungen jabu-jabu ku minggu-minggu si reh. Tuhan si ngelebei ras Tuhan si masu-masu, gelah i bas paksana banci kerina ilakoken alu mehuli. Dingen arah perpulungen jabu-jabu e pe, terus ngawan perpulungenndu iperlengkapi i bas ngasup nggeluh sentudu ras peratenndu. Pasu-pasu kami kerina si muat bagin berngi enda, baik multimedia, song leader, organis, bage pe moderator ras kemahenndu si nehken katandu. Tetap tambah-tambahindu keriahen ras kemalemen ate i bas Kam enggo makeken kami jadi alatndu. Mulih kari kami, Tuhan, temanindu pe kami, gelah mejuah-juah seh rumah kami sekalak-sekalak. Jenari pe, adi i bas wari enda lit pikiren pengerana perban kami la ngena atendu, alemindu kami, gelah tetap kami metunggung ngadap ku Kam ras ngaloken pasu-pasundu. Sempurnaken pertoton kami enda, Tuhan, ras begikenndu, sabap reh kami ertoto i bas sada gelar, e me Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan, ninta ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami dur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin." Ibar PJJ-nta sebagai acuan ke depan, e makana sibarem PJJ-nta i bas bergenda, janah i bas guna kelanjuten PJJ-nta bage pe ibadah si debanna, sinin kari bas WA GBKP tiban si malem, rencana rapat koordinasi pengurus PJJ, PA kategorial kerinana, si rencanaken bas wari Minggu enda, tapi enda kari si iwartaken sekretariat, sekretaris runggunta ku bas WA-nta GBKP tiban si malem, guna banci kita kerina kari pengurus, guna banci hadir i bas gereja rapat koordinasi. Enda me kuakap, e makana bujur ras mejuah-juah seh ka kita i bas PJJ minggu si rehna. Tuhan masu-masu. Janah snack si enggo sikapken banci nde sibaba ku rumahta masing-masing. Janah enda banci sinikmati. Bujur ras mejuah-juah.